Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ridha Allah Ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadratin Syekh bin Qadir al-Jalani. Wa thumma ila hadratin Sayyidi Syekh bin Hasan Ali Syadi. Wa thumma ila hadratin Sayyid Abdul Malik bin Yasir Yahya. Wa thumma ila hadratin Syekhina Abu Rasyid. Wa murabbi ruhina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi. Bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tabin Yahya. Antalallahu amra fi siyah wafiyah. ولجميع مشايخ دار التوحيد الأنصارية ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا وأستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن استمعنا حسابه أنا خصوصا سيد هذا الكتاب النصائح الدينية الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'an nabiy bi ulumi wa maddana bi asrarih wa adalina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ammal qari wal mukhallid. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Umar radhiyallahu anhu ya ma'syaral Qur'an irfa'u ru'usakum faqad waddu'a halak mutarib. Dawe Sayyidina Umar ini pun diterangkan yang kitab masa intinya. He golongane wong-wong sing pembaca Quran, ahli Quran. Irfa'u ru'usakum faqad wadhalakum tariq. Angkatlah kepala kalian semua, lihatlah. Maka telah tampak jelas jalan untuk kalian. Dan berlomba-lombalah untuk melakukan kebaikan. Maqala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu yang bagi li sahibil Qur'ani ayyarfa'a. Terus kemudian dawe sahabat Abdullah bin Mas'ud yang bagi li sahibil Qur'ani ayyarifa bilailihi idzin nasu naimuna wa binahari idzin nasu muftiruna wa bihusni idzin nasu yafrahuna wa bibukai idzin nasu yadhakuna ila akhir. Terus kemudian dawe sahabat Abdullah bin Mas'ud yang bagi li sahibil Quran, sebaiknya orang-orang sing alim Quran, pembaca Quran itu mengetahuilah nek ketika malam hari ia sedang membaca Quran sedangkan orang-orang lain itu sedang tidur. Wa binari idzin nasu muftiruna. Terus ketika pada siang hari ia sedang membaca Quran sedangkan orang-orang yang lain itu sedang asik makan, asik dolan, ora poso. Wa bi usni idzin nasu yafrahuna. Terus ketika ahli Quran itu sedang bersedih, sedangkan para manusia yang lain itu asik bersenang-senang. Orang mikir sok bene piye, ibadah piye gak dipikir. Wa bi bukai idzin nasu yadhakuna. Wa bi khusyu'i idzin nasu yahtaluna. Indah. Jadi seorang ahli Quran itu ya aja dipadakno karo wong-wong biasa. Maksudnya nek rumangsa bagaimana nek awak dhewe iku maca Quran, ahli Quran ya ngene. Nek awak dhewe iku maca Quran, ngamalno Quran, istiqomah nang Quran ya setidaknya ya iling lah. Nek awak dhewe iku duwe Quran, ketika orang-orang asik pada dunianya,
awak dhewe ya diasikkan dengan perkara akhirat dengan memperbanyak baca Quran. Qultu makna kalam Ibnu Mas'udin hadza annahu yanbaghi an yatamayyaza sahibul Quran. Nah, dawuhe Mbah Musannaf adapun makna arti dari ucapannya sahabat Abdullah bin Mas'ud yaitu mengkene kurang luwih. Sebaiknya seorang sing ahli Quran, sahibul Quran, wong sing membaca Quran utawa wong sing menghafal Quran iku membedakanlah antara dirinya sendiri iku sing nggawa Quran, sing maca Quran, ngapal Quran, ya kudu beda dengan orang lain sing orang maca Quran, bendinane ya orang ngapal Quran, gak njaga Quran. Iku ya dibedakno bi ziyadatin tasmir fi ta'atillah. Perbedaannya dengan cara apa? Dengan ketika taat marang Gusti Allah iku kudu luwih semangat. Terus lebih menjaga daripada orang-orang biasa. Sebagaimana lebih hati-hati dalam melakukan suatu hal. Lebih takwa, lebih khasyah, lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu an aidan nuzilal Qur'anu liyu'mala bihi fatahatum dirasatahu amalan. Dawes Abdullah bin Mas'ud Al-Qur'an iku diturunkan kalian Gusti Allah supaya Quran iku diamalkan, ora mau diwaca dinggo debat tapi diamalkan. Apa yang diperintahkan Quran itu dilakoni. Terus apa yang dilarang Quran itu dijauhi. Fatakhatum dirasatahu amalan. Maka jadikanlah Quran itu sebagai pelajaran dan juga sebagai pedoman kanggo dhewe melakukan sesuatu. Famal qari'ul mukhallidul ghafilul ladzi la ya'malu bil Qur'ani. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.